Pnawn da chi gyd, rhywbeth dod mewn sydd yna. Hapus iawn i weld cynifer ohonoch chi wedi dod i'r ddarlith. Nid i rando arna i, mae'n siŵr, ond i rando ar ein darlithydd gwadd ac i ddysgu rhywbeth am Dr William Price. Ydy croeso i ddarlith eisteddfodol blynyddol Cymdeithas Carnhuanawc. Fel ych chi'n gwybod yn siŵr, y corff sy'n coffau y parchedig Thomas Price, awdur hanes Cymru, sef y gyfrol ysgolheigaidd gyntaf yn yr iaith Gymraeg am hanes Cymru. A bob blwyddyn i ni'n anelu at gael darlith ar bwnc sydd o berthnasedd arbennig i fro'r eisteddfod. Mae'n eleni y pwnc a ddaeth i feddwl yn syth oedd Dr William Price, y Cymro lliwgar a dadleuol hwnnw a dreuliodd llawer iawn o'i fywyd yma ym Pontypridd o fewn tafliad carreg i faes yr eisteddfod. Gyda llaw, bydd aelodau Cymdeithas Carnhuanawc yn ymweld heno am 6 o'r gloch a lleoliad i gartref yn Craig yr Helfa, yr tai crwn adeiladodd gyferbyn a'r maen chwir neu'r gared siglo lle buedd yn cymryd rhan mewn seremoniau gorseddol gyda'i gyfeillion Taliesin Abiolo a Myfyr Morgannwg, a croeso i unrhyw un ohonoch chi ymuno gyda ni bryd hynny. Mae'n darlithydd heddiw yn rhywun sy'n adnabyddus trwy Gymru gyfan, sef Wil Morus Jones. Yn frodor o Drefor Sir Gaernarfon yn wreiddiol, ond wedi bod yn byw yn yr ardal yma, mae'n fodlon cyfaddef am dros hanner canrif. Bu'n athro a ffiwtod wrth ei alwedigaeth, gan dod yn bennaeth nifer o ysgolion cynradd yn y cylch, ac hefyd yn gweithio yn yr uned iaith genedlaethol yn Treforest. Ac wrth gwrs, rydyn ni gyd yn gyfarwydd a'i gampau ym myd cerddoriaeth, gan gynnwys, a bydd hyn wy'n siŵr o ddiddordeb ac o bleser uniongyrchol i lawer iawn ohono ni, sefydlydd côr Godre'r Gath. A mae, wrth gwrs, da ni gyd, wrth gwrs, eto yn meddwl nôl at i arweinyddiaeth eistrolgar o'r gymanfaganu yn y pafiliwn nos Sul. Felly, ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn at glywed rhywbeth am ddiddordeb arall sydd gan Wil, sef hanes eifro fabwysiedig. Felly, heb oedi mwy, dwi'n mynd i ofyn i Wil Morus Jones ein hannerch ni ar bwnc Dr William Price, ei fywyd a'i waith. Newch chi roi croeso. Wel, pnawn da i chi gyd. Dr William Price mae wedi bod yn arwr i mi ers dros 20 mlynedd ar ôl mi gyrraedd yr comin i fyw yno a gweld yr holl bethau sydd yn atgoffa rhywun o'r bywyd lliwgar gafodd o. Wel, mi gafodd William Price i eni ar Fawrth y Bedwerydd 1800 yn drydydd mab i'r parchedig William Price, M.A., a'i wraig Mary. I ddathlu'r enedigaeth, dath criw o glerigwyr a chymdogion i barlwr ffrynt bwthyn y teulu yn hyn y coedcau yn Rhydri yn ymyl Caerffili i ddiolch i Dduw. Dwi'n gwenu ddweud y peth yma, ni chi gofio nes ymlaen. Offeiriad slawd
Anglicanaidd oedd y tad, a'r fam yn anllythrennog. Ychydig hywyddan nhw ar y pryd, y byddai hwn yn dod yn gymeriad rhamantus a gwrthryfelgar iawn. Daeth yn anghrediniwr, yn genedlaetholwr, yn heriwr y gyfraith, yn heddychwr, yn weriniaethwr ac yn noethlymunwr. Mi fyddai'n sôn am hynny nes ymlaen. Ond wedi meddwl dod yn noethlymyn fy hyn, ond oedd y pwyllgor gwaith yn erbyn. Wel, beth bynnag, addysgwyd y parch William Price, y tad, felly yng Ngholeg yr Iesu Rhydychen, felly oedd o'n ddyn a digon i fyny fama yn perthyn iddo fo. Ond, erbyn cyrraedd 30 oed, mi ddechreuodd ddangos problemau seicolegol. Felly cartref digon anidwydd gafodd o fel plentyn. Dim ond y Gymraeg oedd i'w clywed ar yr aelwyd. Wel, rwan ta, yn ei ddyddiau cynnar, aeth i ysgol Mr. Gatward ym Machen a dysgu Saesneg yno. Daeth yn ddisgybl hynod o ddisglair. Eisiau astudio meddygaeth oedd o, felly dod yn brentys llawfeddig hefo gŵr ar enw Dr. Evan Edwards o Gaerffili, a pan oedd o'n 13 oed. Yma y dysgodd hanfodion bod yn feddyg. A dyma lunio i uchelgais, sef bod yn feddyg, a mi dreuliodd 5 mlynedd efo Dr. Evan Edwards. Roedd ei dad yn erbyn y penderfyniad yma yn llwyr. Roedd o am ei William fod yn weinidog, neu'n vicar wrth gwrs. Ond yn ystod y cyfnod hwn, mi fydd y tad farw, a daeth Ewythr Thomas yn ofalwr drosto. Yn y cyfnod hwn, mi roedd yn blentyn neu'n ŵr ifanc digon penillion ac yn y blaen, a gwneud hynny. Yr hyn oedd o ddeud trwy amser oedd bydd y geiriau yna wedi cael effaith ar weddill i fywyd o. Roedd y bobl leol yn eithieiddio sydd y cafodd yr arian i mynd i astudio i goleg Greinig yn arbenigo mewn cyrsiau iechyd o bob math dan hael. Yma bydd llwyddiant ysgubol yn arbenigo mewn cyrsiau iechyd o bob math. Daeth i gredu gryf mewn osgoi salwch yn 1821 ar 20 oed. A dyma ddechrau yrfa. Symudodd i Nantgarw a daeth pawb i'w adnabod mewn dim o amser. Roedd o'n ŵr ifanc, golygus, yn dal ac yn gwisgo'n ecentrig iawn. Tyfai ei wallt yn hir mewn plethu a gwisgau diwnig wen dros wasgod goch. Gewch chi weld yn iawn efo nes ymlaen. Lle bynnag y byddai'n mynd, mi fydda pawb yn gwybod i fod o yno. Oedd o'n mynnu cael ei brisio efo bob beth, mynnu cael ei ffordd ei hun. Mynnu perswadio eraill i gytuno ar amryw achosion, a mynnu dangos ei wybodaeth di-ddiwedd. Gen i fwy am hynny nes ymlaen. Ac efallai bod rhai pobl yn dweud, wel mae'r bethau yma yn rhyw arwydd bach o schizophrenia, ac yn wir i chi, dwi'n meddwl bod llawer un wedi dod i'r casgliad hwnnw cyn diwedd ei fywyd o. Byddai'n dweud ei fod yn gallu clywed ceisiau'r derwyddon ac yn gweld ei hun fel archferwydd. A da ni'n cofio yn ystod y cyfnod hwn, y bydd Hywel Harris yn mynd o gwmpas, a da ni'n gwybod am hanes Wil Morganwc, Taliesin am yfyr Morganwc, fel da ni wedi clywed yn barod. A y negas o gyda fo oedd bod na 2 begwn. Un, Puritaniaeth, a'r llall, derwyddiaeth. Wel, yn ddiddorol hefyd mewn ieithodd Ewrop a'r Dwyrain.
dysgodd lawer am Hindwyaeth a dechreuodd ei gredoau hereticaidd fideo pobl. Allwch chi ddychmygu Sibrydion, y capeli, eglwysi a'r wasg yn lle deini straeon amdano. Yn yr hen amser, wrth gwrs, roedd pobl yn dweud mi fydda fo wedi cael ei glymu wrth bolyn a'i losgi i farwolaeth fel heretic yn y cyfnod, a dyna beth o llawer isio. Daeth i gredu bod bodolaeth biolegol oedd corff. Dim ysbryd, dim enaid ar beth yma i gyd, bodolaeth biolegol. Yna, daeth mwy o straeon dramatig amdano fo. Y stori fawr oedd bod o wedi datgladdu corff i dad. Oedd, mi roedd hyn yn wir. Roedd y capeli wrth ei bodda. Ond yr rheswm dros hyn i gyd oedd, roedd hyn i gyd yn ymwneud â hawlio eiddo yn Rhydri. Dim ond eiddo mawr, wel oedd hyn, y rwpera cots, dwi'n yn gwybod os ydych chi'n gwybod am y lle. Roedd ei dad o, fel dyn amlwg yn y Cymdeithas, yn furiadolwr yno. Ac ar ôl marwolaeth, roedd na ofal cyfreithiol dros yr eiddo yma. A roedd y tad wedi anghofio am ei rôl fel ymwiriadolwr. Da ni'n cofio bod y tad y chyflwr seicolegol yno fo. Felly, aeth William Price ar achos i'r llys, roedd yn credu bod yr eiddo yma wedi i adael i achos cyfiawnder, sef y ffydd ferwyddol, ymladdod dros hawliau'r ystad wrth datgladdu corff i dad, i brofi fod i ymenydd o yn ddiffygiol. Creodd ganol gyflawn, soniodd y dylid ei gydnabod fel arferwydd, roedd y pethau yma'n gymleth tu hwnt. Bod y barnwr cotton o noddefgar ac yn dangos cydymdeimlad, collodd yr achos beth bynnag, ac aeth yn bethdalwr am gyfnod. A penod newydd yn ei fywyd oedd iddo fo symud yma i Lyn Taf. A dyma lle roedd o yn byw yng Lyn Taf, yng Ngwraig yr Helfa. Daeth yn brif feddyg Brown Lennox, dwi'n gwybod os ydych chi'n gwybod am Brown Lennox, y ffatri fawr Cadwyni fanna, roedd y gamlas o Merthyr wedi i agor ddiwedd y 19th ganrif ar diwydiant cyntaf, nid bellach lo, ond y diwydiant cyntaf yma, ac orwyd yn 1818, oedd Brown Lennox yn fama. A fo ddoth yn feddyg i'r bobl oedd yn gweithio yno. Gan glywed mwy am hyn yn nes ymlaen. Wel, oherwydd fod o wedi dod i Lyn Taf i fyw, daeth yn gyfarwydd iawn ar maen chwif. Wel, rwan ta, dim y maen chwif ydi hwnna, ond i lun o, dwi ddim yn gwybod, dyma fo'r maen chwif. Dwi'n byw ar drothwy'r lle yma, lle arbennig iawn yn hanes derwyddiaeth Cymru, y cylch goseddol cyntaf gyda llaw. Gwyddai bod llawer yn cofleidio derwyddion yn yr ardal, a wrth gwrs mae hwn yn dilyn y gwaith caled fuodd Wil Morus Jones yn ei wneud yn dadgweithio pobl yn yr ardal. A mi fuodd o'n cynnal defodau yn gyffredin, iolo ac yn y blaen wedi i ysbrydoli fo. Da chi'n gwybod am Wil Morus Jones, wel, allwn ni reid darlith gyfan ar ei hanes oedd o wedi mynd i Lundan, os da chi'n gwybod, wedi ymuno ar gwyneddigion, wedi ymddiddori'n fawr yn y traddodiad derwyddol, ac gyda fo feddwl bywiog iawn, dod o'r opium oedd o'n i gael ddim yn fawr o help iddo fo, ond wedi iddo fo sefydlu y lle yma a'i taliesu'n i fab o wedyn,
mi ddath Wil Morus sydd ar rhan bwysig iawn yn y traddodiad a wedi cael ei effaith ar yr hyn da ni'n ei glywed o Steddfod i Steddfod, sef a oes heddwch, heddwch, fo hefyd a'i ffrindiau dyfeisio ac yn y blaen. Felly, mae Wil Morus yn fwy digon pwysig yn yn hanes ni. Wel, beth bynnag yn 1837, ceisiodd godi mil o bunna i greu canolfan ddefosiynol ddiwylliannol. Rhai yn dweud teml derwyddol. Pobl eraill yn deud tŷ neu ysgol y tlodion. A mi godwyd y porth, fel da ni'n gwybod. A dwi'n gobeithio byddai'n dangos y porth rwan. Ia, dyma nhw. Y porth y tai crynion. Os nag ydych chi wedi gweld nhw yn barod, mae werth i chi mynd yna i'w gweld nhw. Felly, os dwi wedi bod mewn llefydd yn y Dwyrain Pell, lle mae'r Hindwyaid wedi codi temla, a mae yna borth iddyn nhw. Ac wrth i chi fynd i mewn trwy'r porth, mae rhaid i chi fynd i fyny grisia a gwneud ymdrech arbennig i gyrraedd y deml ar y top. A dwi'n credu na dyna oedd y syniad oedd ganddo fo. Ond, ar ôl codi y tai crynion yma, dyma fo'n meddwl, reit, da ni'n mynd i codi'r deml yma fawr yma rwan. A yr un oedd piar y tir oedd Arglwydd Llanofer. Ond da ni'n gwybod am yr hen William Price, oedd o'n hoff iawn o efo'r merchaid. Ac yn ôl bob tebyg, mi driodd fod yn fwy na ffrindiau efo yr arglwyddau. A dyma fo'n dweud, na, dim. Wel, rwan ta, erbyn hyn, roedd cymaint o bobl leol wedi dod i wybod am Dr William. Wel, wrth gwrs, yn yr hen ddyddiad, mi fe wedi cael ei losgi a'i chwarteri ac yn y blaen yn dweud pas yn beth. Roedd hi ymddangos yn y blaen ac oedd o'n mewn trafferthion i hun lawer o weithiau. Mi fe'i sôn am y beth hun yn nes ymlaen. Bydda fo'n deud, dyma y wisg filwrol fy arglwydd, bydda fo'n deud wrth y barnwr. A wisgwyd gan Gymru pan ddechreuoch chi y Saeson ym mrwydr Bosworth 50 mlynedd yn ôl. Mae'r llwynog yn cael ei gynrychioli ac yn un o'r bodau cyntaf fel gorchudd pen. Nid yng ngeiriau fi di'r ein gyda llaw i eiriau fo. Roedd glendid yn rhinwedd mawr iddo fo. Bydda fo'n golchi yn aml. Hyd yn oed arian o'i bocad mi fydda fo yn ei golchi nhw. Doedd o ddim yn gwisgo sana, roedd sana yn atal allan anadlu sydd ei angen ar draed sy'n achosi lleithder i eiriau fo eto. Mi fydda'n aml yn ymweld â'r maen chwith gan gynnal defodau hynafol a chanu caneuon o bob math. Mi fydda'ch chi'n cael chi ganu nes ymlaen gyda llaw. Bydda llawer o bobl yr ardal yn dod i weld y syrcas yma ac yn aros yn bell iawn oddi wrtho fo. Oeddan ni weld o fel rhyw, dwi ddim yn gwybod beth hyn. Ac yna adroddiadau yn y Western Mail. On Monday at noon, the actual day of the vernal equinox, and a paratician, as I'm deud y gair yna'n iawn, appeared in the street of Treforys. It was robed in white, a mi fyddan nhw'n sgrifennu'r darna mwyaf dramatig amdano fo yn mynd i'r maen chwith. Fel o'n i dweud, roedd glendid byw a bwyta'n bwysig iddo fo. Roedd o'n llysieuwr, roedd o'n erbyn brechiadau. A dwi ddim yn gwybod yn iawn beth oedd y rheswm am hynny. Natur y ddylan ni addoli, y ddeiar, yr awyr, mynyddoedd, afonydd, a'r môr. A mi gofiwn ni am arwydd yr awen, dwi ddim yn gwybod os di hwnnw gen i yma nag ydi,
sef pelydrau o'r haul i'r môr, i'r ddaear, ac at ddynol ryw ac yn y blaen. Crefydd canlyniad y dyn cyntefig o fod â gofn yr anhysbys. Dyna oedd ei eiria fo, dyna oedd ei eglurhad o. Doedd pobl ddim yn deall y busnes mae tymhora, stormi, ddaear granfeydd ac yn y blaen. Roedd o'n teimlo yn gryf iawn yn hyrch merchaid yn cael eu hesgymuno o'r capeli pan oedden nhw'n beichio a heb briodi, a mi fydda fo'n mynd i'r capeli efo nhw ac yn dadlau efo'r gweinidogion ac yn y blaen. Roedd o'n casau pregethwyr, clerigwyr, cul i meddwl. Credai fod y clerigwyr yn fwy ffyddlon i'r meistri nag i'r werin bobl, a felly mi oedd ati i astudio llawer iawn o'r dwi ddim yn gwybod os dwi... Dyma chi lyfr oedd yn perthyn i mi. Oedd yn perthyn i William Price. Felly oedd o'n frwd iawn i wybod am yr holl grefyddau o bob rhanna o'r byd. Mae dyn yn fwy na Duw oherwydd i ddyn greu Duw ar ei ddelw ei hun. Dyna fe syniad o. Roedd o yn ddyn garwr mawr, roedd ganddo awydd mawr i gefnogi diwygiadau cymdeithasol a gwleidyddol. Roedd yn bwysig sefydlu mentor weithredol cyntaf yng Nghymru, the Pontypridd Provision Company, Brown Lennox. O'r rwan ta, dwi'n wedi stopio fanna a deud un neu ddau o beth awr chi. Roedd o'n credu y dyla'r bobl oedd yn gweithio yn y Brown Lennox amser hynny gael help efo'i iechyd, o'na ddim byd ar eu cyfar nhw. A mi ath o ati i berswadio bobl i roi y mymryn llia iddo fo yn rheolaidd fel pedaetha'r amser iddyn nhw o'r fod cael triniaeth go iawn, a bydden nhw'n cael y driniaeth honno am ddim. Ac wrth gwrs i mi a llawer un arall, dyna'r syniad gafodd Aneurin Bevan. Ac oedd ewythr Aneurin Bevan yn mynd i'r Llanofer, fyddai'n sôn am hwnnw fatha os gael ei gyfle yn nes ymlaen efo clic y bond. Mae yna brawddeg amdano fo, Aneurin Siôn, yr hen shit. Ond Dr William Price falle oedd yr un gafodd y syniad yma, a falle na fo dyla ni gydnabod fel yr un ddechreuodd gwasanaeth iechyd genedlaethol. Wel, rwan ta, y cyfnod newydd o bwys yn ei fywyd oedd o yn 1836 sefydlwyd y mudiad y Siartiaid a ddaeth yn gryf yn Ne Cymru. Mudiad oedd hwn i roi iawnderau democrataidd i weithwyr cyfir a chynnal cyfarfodi ar y maen chwith. Roedd mudiad y Siartwyr yn apelio'n fawr at ei anian wrth ryfelgar. Roedd pob manylder yn amcanion pwysig iddo. Pleidlais ar gyfer pob person, senedd blynyddol, pleidleisio cydd, ardaloedd neu wardiau cyfartal, cyflog i aelodau seneddol, nid y bobl fawr yma, dim blaenoriaethau i'r rhai ag eiddo y tirfeddianwyr ac yn y blaen fel aelodau seneddol. Ac yn 1839 cyflwynwyd deiseb o 1.5 filiwn i'r Senedd. Fe gwrthodwyd. Felly dyma alw am weithredu uniongyrchol, ond roedd yna ysdiwyr yn gwybod yn iawn beth oedd yn digwydd. Ynghyd â, ydych chi'n gwybod am hwn, dwi'n siŵr, John Frost, William Jones, Stephania Williams ac arweinyddion eraill, dewiswyd Casnewydd i orymdeithio i Gaerdydd. Penderfynwyd mynd â ffestynau, ffyn a drylla i greu helynt.
Ond doedd Dr William Price fel edrychwr ddim yn cytuno â hyn. Doedd o ddim yn cytuno â Price o gwbl. Mi fu yna dipyn o anghytuno rhwng William Price ac arweinyddion eraill, ac iddo wneud llawer o benderfyniadau ynglŷn â gwrthdystiad yma, mi benderfynodd beidio mynd oherwydd y trais. Roedd yn gallu bod yn styfnig, fel ydych chi, dwi'n siŵr, wedi casglu erbyn hyn. Roedd yn mynd yn groes. Roedd o dragwyddol yn mynd wedi dod yn ymwybodol o'r ymgyrch. Roedd y sbiwyr yma wedi gwneud eu gwaith. Arestwyd rhai siartwyr a'i cloi yn y Westgate Hotel. Rydych chi'n gwybod am hwnnw'n nghanol Casnewydd. Mintai o filwyr yn gwarchod y gwesty, ond gwyddau rhai siartwyr am rhai o'i ffrindiau wedi cael eu carcharu yno. Gorymdeithio'r y siartwyr tuag at y gwesty gan weiddi i ryddhau'r dynion. Dechreuodd y siartwyr saethu'r awyr i greu stŵr yn unig am mynd at y ffenestri. Lladdwyd 10 ac anafu 50. Parhaodd yr ymladd am chwarter awr o saethu a saethu. A dwi ddim yn gwybod rwan, ydyn ni yn mynd... Ydych chi'n cofio hwn? Mae'n bechod yng Nghasnewydd, a rhyw 2 blynedd yn ôl, mi dynnu nhw fo i lawr i adeiladu rhywbeth arall, sydd yn bechod mawr. Wel, beth bynnag, mi gafodd John Frost i arestio, a William Jones, a roedd y gos i Frost yn ofnadwy, sef i gael ei grogi a'i chwarteri, ond dyma nhw'n meddwl a dyma nhw'n penderfynu ar alltudiaeth am oes. Ond, diolch i'r nefoedd, da ni'n gwybod mi gafodd ei ryddhau. A da ni'n gwybod am hanes William Price wedyn yn gwisgo fel gwraig a mynd arlong yng Nghaerdydd, yn amlwg wedi siafio i fardd a bob peth. A mi ddiod naw heddwas yna, mae'n ystrian amdano fo. Ond na heddwas yna yn chwilio amdano fo gan y blaen. A mi fydd yr heddwas yma wrth y llong, wrth o fynd i mewn, yn siarad yn glen efo'r ferch ifanc yma, oedd a llais yn gwybod hwnna gan y blaen. Ond mi ddiod na dipyn bach o helynt yn nes ymlaen ar y llong, pan ddechreuodd y capten feddwl, dydy'r fenyw yma ddim yn fenyw go iawn. Ond, yn y diwedd mi gyrraeddodd o Paris. Yn Paris mi ddath ei adnabod llawer o bobl bwysig yno. Roedd gan fo ffrind o'r coleg yna, oedd wedi prodi Ffrancus, a mi sefydlodd mewn dim o amser feddygfanno. Wedyn daeth yn ffrindiau mawr efo un o'r enw Captain Phelps, a mi ddechreuodd cael perthynas a'i ferch o Ifon. Ond, oherwydd yno hefyd, i fod o'n tueddu i grwydro yn noeth blynyn, dyma Captain Phelps yn dweud, na, dim mwy. Mi ddath yn ffrindiau gyda Pain, awdur Almaenaidd blaenllaw, roedd bob amser yn sôn am ei Gymreictod. Eiriau fo oedd, rwy'n perthyn i'r genedl fwyaf hynafol yn Ewrop. Roedd ganddo'n wareiddiad pan oedd Rhufain ond pentref bychan yn y Timber. Rwy'n ystyried y Saeson fel y bobl fwyaf gwarthus grewyd gan Dduw trwy ei lyd. So Saeson ma dw? Yn y Louvre, fe welodd faen yn dangos llun y bar cyntefig yn anerch y lleia. Dyma'r goelbren y beirdd, mi dda. Roedd hieroglyphics yn gyfarwydd iddo fo. Dyma fy nhroedigaeth. Cefais fy newis yn oddeirio fo. Rwy'n perthyn i'r achau uwch a dderwyddol. 4,000 o blynyddoedd yn ôl. Nhw oedd y gwarchodwyr gwir y ddoethinau. A pawb yn y lwg yn edrych yn sy'n arno fo. A mae llawer un yn meddwl na dyna'r tro cyntaf fod ddangos bod na ryw elfen bach o schizophrenia'n perthyn iddo fo. Wel, dychwelodd i Gymru ar ôl 4 blynedd ar 10, a
dragwyddol yn y llys. Roedd o wrth i fod yn herio'r awdurdodau. A i'r llys unwaith am bethu a derbyn chwechteiniog gan ryw sefydliad, ac oedd yn rhoi areithiad di-ddiwedd i'r barnwr. Cafodd berthynas a merch oedd enw Megan, merch i feddwyn oedd yn gweithio ar yr rheilffordd. Roedd tad Megan yn frwd iddo brodi, ond doedd yn credu mewn brodas o gwbl. A mae yna un stori, dwi'n gwybod, o falun a dydyn nhw'n mynd dros amser. Megan yn dweud, o mae'n had dragwyddol yn yfad ac yn gwario arian y teulu ar ddiodydd ac yn y blaen. Ac yma'n dweud gad o'i mi. A beth nath o un diwrnod, ond penderfynu mynd ar ryw fath o win-win oedd yn gwneud i bobl chwydu. Ac ar y ffordd i'r tŷ, oedd yn gwybod yn iawn sydd o'n mynd, dyma fo'n gafel mewn llyffant bach o'r ffos, roedd o'n i fach, a dyma fo'n rhaid y ffisig yma i'r tad, a dyma hwnnw'n dechrau teimlo yn sal ac yn sal, a dyma chwdu i mewn i bowlen, a dyma roed y llyffant yn y pwys, a dyma fo'n dweud, dyma beth sydd wedi tyfu ti mewn i ti. A maen nhw'n deud i mi bod o wedi stopio yfad ar ôl hynny. Wel, y ferch nesaf oedd Ann Morgan, gwrthodd o yn 1841. Roedd hi o Ben Tyrch a'r ddau yn credu mewn cariad rhydd. Mi gafon nhw ferch fach, Gwen Llian, ond i theitlu oedd Iarlles Morganwc. Ac yn 4 oed, mi fydda hon yn mynd i'r llys efo fo. A bydda fo yn troi, ac gynnu fo hawl i wneud hyn, wrth gwrs, bydda fo'n troi at y barnwr ac yn deud. A hi ydy fy hybach gynghorydd heddiw yn yr achos hwn. A 4 oed oedd hi. Yn 1853 cafodd ei gyhuddo o anidoniaeth Perjury. Roedd y cyhuddiad yn ymwneud â'r rhent chwarel. Heriodd a phawb yn y llys yn chwerthu. Fe'i cafwyd yn ddi-euog a phawb yn clapio. Argian mawr oedd o'n ddyn oedd yn adloni pobl. Cafodd hefyd ei gyhuddo ynghylch perchnogaeth eiddo un o'r enw Ann Milward. Ond mae rhaid i ni symud ymlaen dipyn bach rwan, mae'n myneidio dipyn bach. Yr achos mwyaf difrifol cafodd o oedd am ddyn laddiad yn 1873. Un o'r enw Thomas Price o Benydaren oedd y claf gafodd lawdriniaeth ar ei ben glin. Defnyddiwyd chloroffon a hwnnw'n fater o bryder. Aeth ati unwaith eto i ddatgladdu'r corff a profi mae haint yr ysgyfaint a'i laddodd o. Wel, ar ôl amser yn Paris, yn gartrefodd yn Llantrysant am ei ddaeth yn feddyg iawn, achos oedd o wedi mynd i rhan nes i'n eidio rwan, mi oedd rhaid efo fynd i Paris am yr eildro i cuddio. Beth bynnag, am gartrefodd yn Llantrysant am ei ddaeth yn feddyg poblogaidd iawn ac yn codi tal isel yn fanno hefyd, ac yn dysgu pobl sut i ddiw yn iachus. Roedd o'n erbyn pethau fel baco, a mae yna stori amdano fo ar dren y dro, ac un dyn a chetyn, a dyma nhw'n gafel yn y cetyn a taflu cetyn o allan o'r tren. Yn 1871 cafodd wahoddiad gan lywyr Aberdâr i gofio am ei ran fel y siartwyr i roed araith iddyn nhw. A roedd o'n ymwybodol iawn o'i amodau gweithio, a daeth yn lefarydd drosyn nhw mewn llawer i achos. Wel, penod newydd pwysig oedd dod i adnabod Gwen Llian Llywelyn o Gilfyny. 20 oed oedd hi, a mi oedd o'n hen ŵr. Dechreuodd y berthynas blodeuo, ac yn 1881 cafwyd seremoni o uniad dderwyddol ar y maen chwith. Ganed mab iddyn nhw, da ni gyd yn gwybod am hwn,
o'r enw Iesu Grist, a mi fuodd Iesu Grist farw yn 5 oed. A credai mewn amlosgi, y dillderwyddol a gwarchod y natur a'r tir wrth wneud hynny wrth gwrs. Ac ar fryn Caer Llan, aeth ati i godi coelcerth a dechrau ar yr amlosgi, ac oedd yn gwybod yn iawn yr amser i wneud hynny, pan oedd pobl yn dod o'r capel. Cipwyd y corff o'r fflamau, galw ar yr heddlu i'w arestio. Ac yn ôl William Price, mi fydd y plentyn farw o gonfylsiwn, ond eithwyd â fo i Brawdlys Morgannwg a'r gyhuddiad oedd ymgais i losgi corff yn lle claddu a llosgi i atal cwest ar farwolaeth. A dyma'r tro cyntaf fath gyhuddiad i fod mewn llys. Felly rhesymeg oedd doedd dim cyfraith wedi thorri, doedd na ddim cyfraith yn erbyn amlosgi. Geiriad Dr Price yn yr achos oedd, nid yw'n iawn gadael corff i bydru. Mae'n peryg gwastraffu tir da, llygru deiar, dŵr ac awyr, ac yn berygl parhaus i bob creadur byw. Cyfeiriodd at y goelcerth yn y Beibl, sef stori Abraham yn darparu llosgfa i gorff gan Dduw yn Genesis, mae'n sôn am hynny yn y Beibl. Bu canlyniad yr amlosgfa ni'n cas iawn, ceisiodd oedd heddlu gael gweddill y corff wedi gladdu, achos roedd y bobl o'r capel wedi tynnu'r corff oddi ar y tân. Mi ddechreuwyd ymosod ar gartref Price, a dim ond Gwenllian adra, ond credwch neu beidio o gan i'r ddull. A mi oedd hwnnw'n mynd i bang i'r awyr ac yn dychryn y bobl. Wel, cafodd Dr William Price lawer o lythyrau o bob math, o bob rhan o Brydain yn ei ganmol am y penderfyniad. Yn 90 oed, ganwyd plentyn arall iddo fo. Bachgen bach. A allwch chi ddechmygu beth oedd enw hwn? Iesu Grist yr Ail. A mi gafodd ferch fach ei ddeud o'r enw Penelope. A yna rai yna chi wedi chyfarfod hi. Roedd llawer o beirniadu. A geiriad yn mynd o gwmpas oedd bastes. Gwnaeth ddatganiad mawr. Ni all taranau'r eglwys na'r wladwriaeth a'r briodas fydd fynychu ni i fyw gyda menyw dan orfodaeth. Ni all unrhyw ddeddf gan ddiw na dyn orfodi dyn a merch i garu ei gilydd, ond yn hytrach ei gorfodi fyw gyda'i gilydd sydd yn beth hollol wahanol. Roedd llawer o ferched a mamau Hibriod yn hapus iawn o glywed hyn fel y gallech chi dychmygu. Yn 1893, yn hyd Cletwr, 92 oed dwi'n credu roedd o, mi oedd o'n teimlo bod y diwedd ar ddod. A dwi'n yn gwybod y tai crynion ydy hwnna, a dyma fo yn ei wyth hynafol. Roedd yn teimlo bod y diwedd ar ddod. A dyma Iachus Morgannwg i ferch hynafol yn gofyn fo, wyt ti eisiau cael diolch bach o sida, dad? Na, champagne, iddo fo. Doedd o ddim ofn marw o gwbl. Ac yn ei ewyllus, pwysleisio pwysigrwydd ei amlosgi. Dim wylofain, dim dillad arbennig, dim amdo ac yn y blaen. Wel, rwan ta. Dyma fo ar ei wely anga y cradur bach. Gosodwyd lle arbennig ar goed Caerlan i bawb i weld. Dim amdo, dillad y bydd farw yn ddenw, dyna oedd y dillad i'r wisgo ar y goelcerth. Roedd y tân i gynnwys coed
a 2 dinas o lo, neb i gadw llwch. Ar Ionawr, y 11 ar 20 am 7 o'r gloch y bora, y dechreuodd pobl gyrraedd a phrynu tocynna, credwch chi'n beidio. Phrynu tocynna i gael gweld y syrcas fawr yma. Roedd Iesu Grist yr ail yno yn ei wisg ei dad a penolop yn mewn pais a betgrwn. Dim crefydd, ond mi oedd yna wenidog yna. Wel, rwan ta, dyna ddiwedd ei fywyd o. Ond cofiwch mai yn 1893 y buodd o farw. Dyna'r flwyddyn lle yda yr Eisteddfod Genedlaethol i Pontypridd am y tro cyntaf erioed. Ac wrth gwrs, mi fuodd o'r farw rhyw 5 mis cyn yr Eisteddfod, a dyma bobl leol, rhai ohonyn nhw oedd wedi bod yn rhan o'i ddefodau fel gan y blaen, eisiau'r Eisteddfod fod yn dathlu i fywyd o. Ond yr un oedd yn gadeirydd y pwyllgor gwaith, oedd enw dyn o'r enw Gwilym Williams. A chi'n gwybod beth ei job o? Barnwr. Na, dim o gwbl. Dim o gwbl. Felly, cyn i mi wneud rhywbeth dipyn bach gwahanol a gofyn i chi wneud rhywbeth hefyd, sut ddyn fyddach chi'n ei ddisgrifio fo? Heretic, dadleidgar, egocentric, hunan-ganolog, clown, sosialydd, deneifiwr, pagan, ffantasïr, gwrthryfelwr, arbenigwr y gyfraith, rhamantydd. I mi, mae yn arw. I mi, mae yn arw. Ac ar ôl i, dwi'n iawn am amser, mae gen i rhyw chydig funudau eraill. Ac ar ôl i ddyddiau, mi oedd yna gan yn bwysig iawn i gael ei chanu mewn taddantau o gwmpas y lle. A dwi eisiau chi ganu efo fi, eisiau chi ganu efo fi. Maen nhw'n Saesneg, felly gael hafliodd ar y maes yn dorri'r rheol, a mi gwch chi llafu hefyd, os ydych chi'n ymuno â fi. Oce? Mae yna tua 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 o benillion, ond mi gan ei ryw 5 o'n enw. Oce? Ond dwi eisiau i chi ymuno yn y Kitgan. There was once a man called Dr. Price who lived on lettuce, nuts and rice. His idols were the moon and sun, and he walked the hills with nothing on, singing, I don't care a bugger, I don't care a bugger, I don't care a bugger what anybody thinks of me. The randy doctor in his day put lots of girls in the family way. His little bastards could be seen from Pontypridd to Pontypridd, singing, I don't care a bugger, I don't care a bugger, I don't care a bugger what anybody thinks of me. But 1 year later, sad to say, the doctor's baby passed away. So after chapel, one dark night, he set the little corpse alight, singing, I don't care a bugger, I don't care a bugger, I don't care a bugger what anybody thinks of me. But when the local deacons saw that Dr. Price had broke the law, they shouted at him, Chavi, and put him under lock and key, singing, I don't care a bugger, I don't care a bugger, I don't care a bugger what anybody thinks of me. The doctor told the magistrate he didn't care about his fate. It was the most hygienic way.
I'll be a famous man one day, singing, I don't care about girl, I don't care about girl, I don't care about girl, what anybody thinks of me. The morning that the doctor died, his children stood at his bedside. He drank a bottle of champagne and started singing, once again singing, I don't care about girl, I don't care about girl, I don't care about girl, what anybody thinks of me. It's thanks to Dr. William Price that modern corpses have the choice to linger in the moulding clay or go up the chimney straight away, singing, I don't care about girl, I don't care about girl, I don't care about girl, what anybody thinks of me. Gan I gyd yn taflu allan o'n marw. Wel, o'n i'n am y bydde Wil yn llwyddo dod â cherddoriaeth neu yn darfod nhw. Felly ni wedi cael ryw fath o estyniad i'r gymanfa. Yr unig beth sydd gyda fi ar ôl ydy diolch i Wil am ei ddadlith. Nawr, wrth gwrs, bydach chi'n dangos llun o William Price i bron pawb yng Nghymru bydden nhw'n gwybod pwy yw pwy oedd ond bydden nhw William Price. Yr unig ddaniadaeth sydd gyda fi yw bod Wil wedi bod chydig bach yn galed ar farnwyr. Oherwydd yn y diwedd, mi oedd William Price yn eitha ffodus gyda'r barnwyr oedd yn penderfynu ei achostion ac wedi llwyddo i gael cyfiawnder yn yr achosion y gwnaeth Wil gyfeirio atyn nhw. Felly, anewch chi unwaith eto, ddangos ein diolch ni i Wil am ddarlith byth gofiadwy a